Nijang Karbi Anglong kachethang Klongvothat Langso pen tika kacheleng atovar Longku arai along kesom atheng parpan otlangno atum kethengpidak ajok tika arong asor pen aning honduk chipilo pusi tika arong amekar Philip Timung pen ningje. Socheng MAC kaparlo tika pen Vothat Langso kacheleng PWD atovar akung arjiding klui pen gari motor kachingkoi anparta hi-i akarjong kejui kapatelang ajok monit arahi kangduk atum amek rengcheng pen ketheklong mate kachetong atum penang an dolo. Labangso atovar gari motor kachingkoi pusitame aningkanvang sitame arjulong. Tika arong arat atum halabangso adim palongni adim thengparpan ketar nangkok ke kopine kemanghu alam ave bonta adim kememe mate adim along hi-i kereng klangver ajoinesi tika arong asarthe pen kethan atengsi thengparpan tarpon nangkoklo puta pachinipon. Kedamtang apor ahut gari motor kachingkoi dopik ajok thengparpan tarlo lapen tardet pen ke non puta lapuson ahuni kanti alam arjulonglelo pusi pherangke angno ningjepon. Longku along ke-eji aron alam abang ke neli ta lapu-an chinine bonsetame soitan kephlungji abidi ke thekthe onglo. Soitan aphan ilitum theklongledet ke. Accident dover. Oi. Dim pachan. Oi, anke soitan klangvaretlo ladak. Lasi non la bikok pen abang ke ahoklo, la kebi pen ama soitan nangklangkledetlo. Lasi nelitum ning aronglo. Kevang ajo phirlo ta thang dikdar dedet puson hadi nonke. Thang ta dikdar detlo. Ningkan pho throk plengdet pen sitame ladak Tika havar anparta Langchingbar arat khei dhorom alam thang chipupe pinsi labangso Christian adhorom atum kekroi athengparpan kesomdam pen lamlun do-an ta chepakeng ponsi majok ta paheno damdedetlo. Bonta non 2022 aningkan kejutpo dokdok labangso athengparpan kesom kopi aphan ma kachinidam kave pen ajok paheno damdaklo pusi akoi pipon. Lasi jokle lapuson otlangno klem pusitame mo ephrang lapuson kacheplangkledetji aphansi Tika arong arat pen choningri padopon. Tika arong pining aningkan 125 kepleng talondet aphisi kapahenodet athengparpan semarpon thuji puta Tika arong amekar Philip Timung pen pherangke pen kachepangno ahut karju ahut lamthe jai. Nelitum a-area amonit atum ke kabojat atum anta labangso aharlong aphan langremre thangta vive pini arni anta jok aphan ta nelitum pum ave. Bonsetame non het jong ke la kopusonsi plangtanglo ma la thengphlin phlindet cement pensi nelitum aselam rod do jat do selam peme bonsetame labangso apot ke non phalangno dak nanglitum theklonglo. Lasi nelitum ta chetheklong pen ningduklo bai komatsi klemlo ma. Itum a-area amonit atum ke lason keklem abang ave. Tangte akahelo pen mane kevang tongsi phalangnolo ma mate itum along amonit atum alongsi kaheno nei nangklangtanglo ma lason klemdet. Lasi akimi akam along kaheno keklem ke nelitum aning duk amatsi nelitum nanglitum aphan rat achetai along labangso alam kapachiniji aphansi neli nanglitum aphan hanglo. Lasi labangso along keklem kechokche abangphutin seta ning chiroi pen lapuson akaheno akam keklemkledetji aphansi nelitum on behalf of Tika, nelitum labangso alam choningrilo. Thengparpan mate cross kesomdam pen jongsi gari motor kachingkoi kekom lapen huni kanti anta nang-avebom pulote majok sitame amethang aphan aning kehang kachepaplengji aphan mathathe ra pahenonedet asonte meparji puta kachiningri pado. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.